Is mór an privilege dom bheith tufa mar útráin an chunar a ríist agus blion eile bheith gom chun obair a dhéanamh. Well, tá roiint rudí dro ní ag séideag agus cumór ar ní ag séideag gúil mid gobar annach chuid an bblionte casú bhí sé buinte le an cuiicáú atá a tháinig ar an Gaeilge ar fad. Tá mar Harbh buic bhfuil an tréimhse sin thart agus gur féiling dírear obair an Gaeilge churcan cín sa phobal. Chur mar rud an rún a raimh mar de bhhar go bhfuil tá cuasí plana le ní sa fashion tá si dáin agus intim mu sin ceapan go bhfuil sé an tábhachtta go mbeadh plan na teanga á olbhud an na ceantar. Ach an rud atá a chorastan an cumar an scéil go bhfuil rinne Gaeltachta ag bron an rud ar údras tá túdras a brona ar an pobl agus fágta féin pobl é gan éon takeíoh ceart níl takeíoh ceart a fáil an pobl. Tás am héin mé ceantar héin agus ó híh play le Kinnery Gaeltachta de futfád tíre. Tá sí spréicht a fin ruite. Tá leisce chuide go leir map agus tá si bú fin Pay Jones tá si de fáil agus sin fíric. Agus tá sin chu núdómh go gasí bhpáirte sa ruite. Ach ní léir dumsa go dtíos beidir méid an leisram ar núdras agus ar an rain. A ní léir dom go bhfuil si de glecha freigrachta gnéthe lárnach domráisiús. Gatír bhil ar greibh ortaí cáin go mé chlár chur a bhaim cumára néideag séideag don bhlíonscún gábhíil sa séideag an sin agus go aithneáfar an ról tábhachta go bhí a chunar na Gaeilge san éirí amach an sin. Lua míall a chuile an a héin gur a gan chunar na Gaeilge ní thorlóigh an éirí amach agus mar sin tá sé tharbh tábhachtach dúin an bbliontscún a léirú an ról tábhachtach a bhí ann sé sin an féinúlachas bhí le a bhí muinte na hhéir a géirí a gnóm sin a sppraig an toirí amach agus bei se go maith díospóireachtaí agus an pobl chur an áirt maidir le ról chunar na Gaeilge san éirí amach bbliontscún. Níl tá chlár oibre le amach fad an cé trí ceir a bhlíon ag an chunar agus tá géirí chuirla sin tá oltáil chunach teacht agus tá géirí go méid go dír isteach ar na polatóirí sé námas fearr le aonrúd a bhaint ó polatóirí nó nuairtá oltáil chunach teacht, so ceapan bhfuil deis ionta go bhain in sa blion atá ráing rudí a bhaint a David Gaeilge. But ansásta mín bhí thuglím an éil ar drona cum Lucas Gael anna caiint an spragular bhí leabhar sa murachú ó cultas cultúir ar an armádin ag tuairt caiint ar athraibh sin mar himar a chunar na Gaeilge. So yeah, from ansásta tá anna chuid teachtaí ann ó craibh ónna ceir a cúige agus ceapan go bhain gach duine stanna us.